Boma la Thyolo ndi limodzi mwa maboma okongola kwambiri m'dziko muno. Kawirikawiri bomali limakhala ndi mitengo imene masamba ake amakhala obiriwira chaka chonse. Izi ndi minda ya tii komanso mapiri zimapangitsa kuti bomali likhale losiyana maonekedwe ndi maboma ena. Kupatula maonekedwe abwinowa, boma la Thyolo ndi limodzinso mwa maboma ofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino. Izitu ndikamba ka minda ya tii, nthochi komanso makadamiya imene ili m'bomali. Tisayiwale kuti tii ndi imodzi mwa mbewu zofunikira kwambiri pa chuma cha dziko la Malawi pambuyo pa mbewu ya fodya. Kukongola kwa boma la Thyolo, minda ya tii komanso mapiri kumapangitsa kuti mbadwa za m'bomali zizisowa malo okwanira ochitirapo ulimi, kamba kuti malo ambiri anazunguliridwa ndi mapiri komanso ma estate akuluakulu a mbewu zosiyanasiyana. Koma kwa alimi ena uwu ndi mwayi. Alimiwa amene ambiri akuchita ulimi wa ng'ombe za mkaka akugwiritsa ntchito malo ochepa omwewo ndipo akupeza phindu lalikulu. Kudzera m'magulu awo osunga komanso kugulitsa mkaka, alimiwa ayambanso ntchito yopanga katundu wina ochokera ku mkaka amene akumagulitsa pa mtengo wokwererapo. Izitu ndi zosadabwitsa, kamba kuti kukonza zinthu zakumunda kukhala zinthu zina zapamwamba ndi njira yokhayo imene miyoyo ya alimi m'dziko muno ingapitire patsogolo. Kenaka dziko la Malawi nkumakwanitsa kutumiza katundu wapamwamba ochokera ku ulimi m'mayiko akunja ndipo mapeto ake nkumatukuka pachuma. Mayi Fane Kwerengwe am'mudzi mwa Achide dera la mfumu yayikulu Vumbwe m'boma la Thyolo ndi mmodzi mwa alimi amene akuchita bwino pa ulimi wa ziweto zosiyanasiyana monga ng'ombe ndi nkhumba. Iwowa akuti akukwanitsa kulipirira ana awo sukulu komanso kusamala pa khomo pawo kudzera mu ndalama zimene amazipeza mu ulimi wa ng'ombe za mkaka. Iwowa akuti amapeza malita mkaka 15 tsiku lililonse kuchokera ku ng'ombe imene ali nayo. Pakadali pano moyo wa mayiwa ndi banja lawo wasinthiratu. Ng'ombe iyi imandipindulira mu zambiri. Wani imandipasa mkaka umene ndimathandizika pa khomo pano, komanso ndimatha kukagulisa kukapeza ndrama yoti nzithandizikira pa khomo pano. Komanso chachiwiri manyowa ndimathandizika kumunda. Ndimatha kukolola zambiri chifukwa kuti ndayamba kuthira manyowa kumundako kena kuthira fertilizer. Mulimi umene muli phindu chifukwa kuti ndrama yake imapezeka pompopompo. Monga mmene ndakuwuzani kuti ndikugulisa mkaka, mwezi ukatha ndimatha kukalandira, komanso ndikafuna ngongole kumene ndimasiya mkaka ndimatha kutenga nthawi ina iliyonse. Ng'ombe choyamba ikuyenera kukhala ndi malo ogona abwino. Malo ayenera kukhala osamalika, musakhale muli ndowe ayi muzisamalidwa nthawi zonse. Komanso ikuyenera ng'ombe idye ikhute. Ikakhuta imwe madzi ndiye kuti ng'ombe imapereka di mkaka okwanira. Kuti ng'ombe mpaka imene kukhuta ndikufunanso kumwera madzi. Imakhuta ndiye igone. Pamene yagona paja ndi pamene ikupanga mkaka sopano. Koma ng'ombe ngati sikugona singapange mkaka ayi. Chimene chimapangisa kuti ng'ombe igone ndi kukhuta. Yetu. Ng'ombe ikabereka koyamba imapereka mkaka polingana zokuti iyo ndi nsikana ndi koyamba kubereka. Chifukwa thupi lake limakhala kuti silina masuke. Koma ng'ombe yangayi ndikumakwanisa kukama 15 liters pa siku. Moti ndikuyembekeza kuti ikazasosoka chiwiri ndikachitatu mapita uko. Izi zandipasa mkaka oposera pamenepo ochuluka ndithu 20, 25 kapena 30. Ndizapanga ndrama zambiri, ndikuyembekeza kupanga ndrama zambiri. Pamene makono alimi akulimbikitsidwa kukhala m'magulu ndi cholinga choti adzipeza phindu lokwanira, Mayi Kwerengwe sakutsalira. Iwowa ndi membala wa gulu la alimi a ng'ombe za mkaka la Vumbwe Dairy Farming Cooperative ndipo akutsindika za phindu limene alimi akulipeza pokhala m'magulu. Kumene kujako ndapezako upangiro osiyanasiyana wakasamalidwe ka ng'ombe. Chifukwa mwina kwa amene amangopanga ulimiwo osakamakasiya kudere kuja kumakasiya mwina amangogulisa mizimu samaziwa zambiri. Koma kumene kuja amatha kutiphunzitsa kuti kodi ng'ombe tingasamale bwanji, tingayidyese bwanji kuti tipase phindu lochuluka. Ndiye kumene kujako kwandipindula kwambiri chifukwa ndaphunzira zambiri zimene sindimatha kuziziwa pa ulimi wanga. Kumbali ya alangizi aboma timakafikira mwina pokhapokha ifeyo tikakhala ndi vuto. Koma iwo kwenikweni samatiyendera kwenikweni.
koma timafunisisa tamatiyendera kumatiphunzitsa kuti kodi tingapite pasogolo bwanji ndi business yathu. Koma kumbali ya alangizi abomawo ambiri amene alipo ni madokta amene timapeza mwina kuti atipase ma AI, artificial insemination, ng'ombe ikadwala ndi ali ngati madokta, koma na alangizi aboma kweni samatengapo mbali yotiyendera, koma ife timafunisisa atamatiyendera kuti azitilimbikisa kuti kodi tingapite bwanji ndi ulimi wathu pasogolo. Kumbali ya ulimi nimafuna nitafika pena pake pokuti olo makola nkhumbawa atakhala 20 muli monse muli nkhumba zitatu ng'ombe zitakhala polo 6 ndilo konzeka kwanisa kuzisamala pakhomo panga pano pazakhale pa mwana alirenji. Munkhumba ndi diluso nkhumba kwa basi nkhumba ndi dilu kwa basi fuwa nkhumba imakuswera pachaka kawiri ndiye nkhumba mwina itha kuswana 13 10 ndiye kuti pamwana wina lesi kuti ugulise 20,000 umapanga phindu kwambiri. Nkhumba ndi yaphindu kwambiri, so mwina kupanga kumpeya ndi chani ndi ng'ombe. Fuwa ng'ombe imene ikupase mwana kamozi pachaka, pomwe nkhumba imaswa kawiri ndiye kawiri komwina itha kupezeka kuti ana 20 chifukwa yaswa kawiri. Mulimidi muli phindu amene sanayambepo akuchedwa ayambe lero ulimi wa ng'ombe wa nkhumba pakhomo pawo pazakhala mwana alirenji chifukwa ndi mmene nyengo ikuyendera. Ifeyo tikupindula chifukwa tikupeza manyowa amene tikuthandizika kumunda ndi kukolola zokwanira zothandizika pakhomo pathu. Komanso ku ng'ombe tikupeza mkaka umene tikumagwisa ntchito pakhomo pathu wina kukagulisa. Munkhumba ikatiswera nawo tikumatha kugulisa kapena nkhumba yokugulisa ndi kuthandizikirana ku sukulu. Ndiye tikuwalimbikisa amene sanayambepo ayambe asachisana chedwe ayi ayambe nthawi ilipo. Ine ndi ndana folo asikana kokha. Yamba ali kulowana, wachiwiri ni matwins ali form 1 akalowa form 2, wachitatu ali standard 6 akalowa 7. Khola silifunika kuti munthu uchizichita kupasa phuma kuti upange khola la pamwamba ayi, utha kumanga khola la simple lomwero bola iwo zili samala kuchosa ndowe kusesa bwinobwino ndicho linga chokuti nkhumbazo kapena ng'ombeyo isagwidwe matenda komanso ikhale somalo osamalika basi. Mayi Kwengwere ndi alimi anzawo akakama mkaka msika wopezekiratu komanso malo osungira mkakawo alipo. Iwo watu amakagulitsa mkakawo ku cooperative yawo imene kenaka imagulitsa mkakawo ku kampani zopanga mkaka zosiyanasiyana m'dziko muno. Hamilton Kandaya ndi wapampando wa gululi ndipo akufotokoza chiyambi komanso maloto a gululi pa nkhani za ulimi wa ng'ombe za mkaka. Akandaya ati kukhala pa gulu kuwathandiza kupeza thandizo mosavuta komanso kunenera mtengo wabwino wa zokolola zawo. Vumbwe Dairy Farmers Cooperative inayamba 1972. Panali alimi ochepa nthawi imeneyo chifukwa cha kukula kwa malo ndi anthu kumagula ng'ombe ndi pamene gululi linafika pokula. Kumafikana kuti tifikedi pochedwa cooperative chifukwa cha mkaka umene ukabwerera pano. Ndiye kumanga kali zinali choncho panali mavuto angapo. Vuto loyambirira ndira kuti mkakawu anthu alimi amasonkhanisa pano. Koma monga amene amatigula mkaka amatipangira mtengo. Ife ayineoka alimi tilibe mphamvu yopanga mtengo tikuti tikusogulisa limwa kuti. Ndiye katika litakhala pansi nkumalingalira kuti zitani. Mulimi akuvutika kumaita ng'ombe kumasapindula. Ndipo amene tinamva kuti kuli mabungwe awa othandiza kuti mwina ulimi wa ng'ombe upite pasogolo. Ndipo amene tinapeza mwayi kubungwe la Krimu ndi limene athandizira pano kubweretsa mashini awa kuti tizipanga mkaka tokha mwinanso tizipanga mtengo watokha kuti mwina mulimi asinthike. Ndiye sogolo lathu limene tikuliona kuti kubwera kwa mashini awa tipindula mulimi azapeza phindu kuchoka ku ng'ombe. Patakali panopo tikupanga mkaka ochepa chifukwa sitinapeze misika. Komabe amene matigula monga processor wathu tikumampasabe mkaka akumatenga chifukwa chakuti tilibe capital. Tikafika pokhazikika ndiye kuti zamuletsa yewo jasamatenge mkaka onse tizingopanga tokha tizikagulisa. Zimene tikuona kuti mwina kusogoloko tipindula kusiyana ndi tinalili mbuyo. Ndipo mayi Agatha Madeya amene ndi membala wa gululi akuvomerezanso za phindu limene iwo ngati mlimi akulipeza pokhala nawo pa gulu la alimi anzawo. Phindu limene tikulipeza ndilochuluka chifukwa choti mabanja mwathu ndife otukuka ndalama timalandira pa mwezi. Malo moti ku nyumba ndikanatha kumagulisa mkaka pandekha ndalama ija ndetu maononga siku lomwelo.
koma kunoko timalandira mwezi uja ukathaka ndalama kochuluka kuti timasamalira mabanja athu moyenerera. Kuti ndizamba ulimi umene uwu makolo anga kale anali nazo, koma chifukwa choti abale anga analo amphulupulu ng'ombe zonse tinagulitsa makolo atamwalira, koma chifukwa choti mayi anga amabwera pano kuzasiya mkaka, koma ine khumbo langa so linalipobe kuti mwina Mulungu atandidalitsa ndikhoza kuzakhala ndi chani ng'ombe ndizapitanso kwa Vumbwe Dairy. Ndimene inenso ubwino wake mayi anga atamwalira kunapezeka kuti Vumbwe Dairy atamva kuti mayi anga amwalira anatipasa coughing. Ndiye naona kuti andu ubwino chifukwa kuti sitinavutike kuti kamene tikasakisa kumene kuli coughing tinayipeza mosavuta. Ndiye inenso nkuona ndinakhumbira kuti ndikhale ni ng'ombe nanenso ndibwere ku Vumbwe Dairy kuno chifukwa kuti phindu nimalipeza lochuluka. Timagawana nzeru tikakhala pansi chifukwa kuti mwezi wina uliwonse mwina timakhuza kukhala pansi kukambirana, komanso deya sitimavutika kupeza chifukwa kuti cooperative imakhuza kugula deya ochuluka ndikumatibwereka ngati tilibe ndalama, ng'ombe zathu zimakhala zili zathazi. Pamene ndingakhala sinali pa cooperative bwemba mwina nimakaputa ngongole yoti kuyilepheranso kuitani kuyipereka. Ineyo ndikulangizaso anthu ena anzanga amene ali alimi kuti panopa ng'ombe tiyenera kumazisamalira chifukwa mama wako kacha tiyenera tione ng'ombe yathu kuti kodi yazuka bwino, chifukwa imaonesa kuti ng'ombe ikudwala kapena sikudwala. Ndiye mukatero timakatereka madzi kupita nawo kukhola kuja deya wathu osakaniza bwino ucheni deya wanandolo ndi wachimanga kusakaniza tipita nawo pa crusher paja tikapasira tikamanga, koma tione kuti soziwiya zathu zonse nzochapa bwino. Tikatero tikakama muja tiusefa kunyumba kuja, tikausefa tikamuchani chabwino tinyamula tizibwera kuno. Tikafika kuno timapeza baya wathu amauyeza mkaka uja, ngati ayupeza uli ni madzi amatibweza nawo, koma ngati ayupeza kuti uli bwinobwino amatigula. Komanso ineyo ndikulangiza anzanga kuti time tikugulisa mkaka samaikemo zina ndi zina chifukwa kuti timayipisa malonda, timayipisa mbiri yathu kuti mkaka wathu kubwerera kena kwa manatu pano musazabwereso ni mkaka. Mulimi aonesese kuti nkhola make muli bwino, musakhale matope chifukwa mukakhala matope aja amabwera ndi majere musiyena amene amalowa kumabere mkakaja, pezeka kuti mkakaja mwina kubwera kuno masawa, komanso ng'ombe ija simasangala mwina imakhuza kudwala kutupa mabere. Ndiye kuti amene ajaso mavuto ena kuti ukame mkakaja umakhala kuti kubwera zibulu. Ndiye timafuna kuti ng'ombe ija igone pabwino, ngati mulibemo cement mkatimo tionesese kuti ayikamo zinyalala zokwanira kuti ng'ombe ija izigona. Ifeyo alangiza ng'ombe tapindula nawo kwambiri foti zomwe imene ndikunena inezi nzimene ineyo ndinaphunzira kuchokera kwa iwo. Zimene zikuchitika kwa Vumbwe m'boma la Tcholo ndi chitsimikizo chokwanira choti kuti dziko la Malawi litukuke kudzera mu ulimi ndikofunikira kuti ntchitozi zisamathere kumunda. Ndikofunikira kuti boma komanso nthambi zonse zokhudzidwa ziyambe kulimbikitsa alimi kuti zokolola zawo kaya zakumunda komanso ngati mkaka azizipanga kukhala katundu wina wapamwamba. Izi zingathandizire kuti alimi azipeza phindu lokwanira pa ulimi wawo, kamba kuti katundu monga yogurt ndi zina amagulitsidwa pa mtengo wokwererapo poyerekeza ndi mkaka weniweniwo. Ndondomeko ya boma ya Crop Livestock Integration and Marketing ndi imodzi mwa ndondomeko zimene zikuonesetsa kuti alimi m'dziko muno asamangokhalira pa nsika kugulitsa katundu amene angokolola kumunda kapena m'makola mwawo. Achamaka Tebulo ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendetsa ndondomekoyi ndipo akufotokoza zakufunikira kuti alimi apatsidwe mwayi ndi kuloledwa kusintha zokolola zawo kukhala katundu wapamwamba. Yakhala ikugwira ntchito ndi Vumbwe Dairy Cooperative athunga banking group as well as kuno ku Modzi milk processor kuti athe kumapanga yogurt, umapanga mkaka wa fresh uja kuti azitha kumagulitsa ntchito mkaka umene amautenga dera madera awo osiyana-siyana. Ndiye cream project tagwira kwambiri ndi alimi amawa tayenda nawo mtunda wa utali upanga matraining osiyana-siyana kujana za umene angapangire mkaka nabwitsa upangitsa expert from uchokera ku South Africa uja trainetsa anthuwa paka na ma banking group ena monga ngati Vumbwe Thunga tikamba manopa alupanga yogurt apanga mkaka oti akutha kumagulitsa. Tagwiranso ntchito ndi timayendera limodzi ndi aboma monga ngati kwa agriculture ku council
upanga uonetsetsa nena kuti tonse tikupanga support alimi kuti cholinga chake chithe kukwaniritsidwa kuti adzakhala odzidalira pawokha kumapanga value addition ku mkaka. Kunali kofunikira kwambiri chifukwa masomphenya even boma la Malawi ndoti anthu kumidziko kumadera kwako azitha kumapanga value addition kuma product osiyanasiyana monga ngati mkaka mwachitsanzo kunoko. Komanso zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya aboma kuti 2063 adzathe kuti anthu adzakhala kuti akutha kumapanga umadzidalira pawokha pomapanga maproduct osiyanasiyana. Ndiye project inali yofunikira kwambiri chifukwa ikwaniritsa kutukula miyoyo ya anthu utengerana ku nkhani ya zachuma mabanja mwawo, ku nkhani yokhuzanaso ndi nutrition azitha kumapeza mkaka wabwino woti wapangidwa process umagulitsidwa kumadera komweko because kale lonse makhala nena kuti mkaka uja ulupita alungupanga produce kuno koma ukagulitsidwa kutali, so kuti ubwerereso makapezeka kuti pamakhala povuta komanso makhaudula. Ndiye program inali yabwino kwambiri kuthandiza miyoyo ya anthu. Kupanga value addition ku ma product osiyanasiyana ndi kwabwino chifukwa chonena kuti kumathandiza kuti alimi athe kupeza phindu lokwererapo kusiyana ndi otasanapange value addition. Chifukwa akangopanga mwachitsanzo titengere ku mkaka amagulitsa kwa processor 210 kwacha 1 liter. Iwo akangopanga add value tingoyezera apanga yogurt alugulitsa 1200 1 liter mweja. Ndio tanthauzo nena kuti alimi akamapanga add value, anthu akamapanga add value ma product osiyanasiyana, mtengo wa product ichi umakhala kuti ulukwera komanso alutha kumapeza phindu lochuluka kusiyana ndi mmene angangogulitsira in raw form. Ulimi ndipo uli nkuthekera tikhoza kuti udutsaso 100% chifukwa chonena kuti kuno kumalawi kuno titapanga focus kulimi ulimiwo tsono tikamapanga tizipanga so focus umapanga add value, ndiye kuti miyoyo ya amalawi idzakhala ikutukuka chifukwa alimi tikamapanga alimi akapanga focus pa ulimi uja akapedza kunena kuti tikupanga add value tikugulitsana konkuno zikuchuluka za quality tizitha kumapanga export katundu wa quality. Ndiye miyoyonso ya anthu muno Malawi idzakhala kuti ikupita pamwamba patsogolo. Ndiye ni zotheka ndipo ni zotheka ukwaniritsa maloto kuti aliyese mulimi azitha kumapeza phindu lokwanira pa ulimi wake. Pamene dziko la Malawi likukwaniritsa ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuthetsa njala m'dziko muno, ndikofunikira kudziwa kuti ndondomeko za zipangizo za ulimi zotsika mtengo sizilimbikitsa alimi kwenikweni kukhala ndi maganizo oti ali ndi kuthekera kodziyimira pawokha nkumapanga chuma. Ndikofunikira tsono kuti pamene ndondomeko zochepetsa njalazi zili mkati, ndalama ziperekedwenso kwa alimi ena amene ali ndi kuthekera kochita zinthu zakupsa ndi kulemba anzawo ntchito.